Kotak yimli nung alitsü, pai asena. Sentsüwangshi Yisu den na teti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo ni. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo ni. Alima nung mamangertem chir prangma. Temeimtsü ka molungmi nung chiba lir. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Mangtsü tzüyim, tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo ni. Hallelujah. Ken alima samatsü mapang arutsü. Idangji asen taküm aküma alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapang tongogo ni. Tenem talangka tina tur yangji liaka. Tsüngrem aina kin ali tonga alutsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo ni. Tao nung iba tekülem nung adentsü asoshi, amangba purtem, ana aser talang nungi koika iba tekülem kidang aita mena lir. Nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizükba metetdaktsür. Asenok külemi longjemer Tsüngrem külemba ajanga, alima nung aser kotak nung Tsüngrem sentsüwangshi tulu peridaktsür. Tsüngrem dang iba tekülem nung leniba meshia sarasademtsü asoshi, yangi tenzüker Sangit yangi ro sarasademtsü asoshi asüngdanger. Asenok ajak mokrema alidang, ni Tsüngrem dang asenok ajak asoshi sarasademdi. Kotak nung aliba Oba, ne tenüng kanga dang asanger. Iba tebur tajung ne kongtsütsü, ne chirtem koi naka, iba temeshi süki menungra arua agi mena lir. Onok ajak tanela nung, atangji nung Kibuba na külemtettsüsa, temulungjang shisatsü ajunga Kibuba na nem bendanga agütsür. Yangi aruba amajok masütsüsa, tanela nunga, shi nunga onok ajak temoatsü ngur aotsüsa, nai onok ajak semdangang. Tongtibangsa, ainaka koda masüba temang nung, timtem balala bener, hospital nung pei kidang, nüktzü yima taneptsü agina lir. Kibuba nai item nübur dak kongshiang, aser nai taneptsü agüjang, iba ajanga Kibuba na lir ta metettsü asoshi, nisung shia nem, pei meden pei tashi mait bushitetba mapang südakjang. O Tsüngrem, tongtibangsa ano, taküm tajung anema toktsür, rongsen temetetba jenti kaka, na mebilemteti, na memerongrai aliba nübur kibongtem ainaka lir. Anungji item purtema nai asen denshi tanela ka yoka, parnok mulungjang shia nung nai jembiang. O Tsüngrem, tao nung yangi ne chirtem koika yongya süta ne o angalaksa arua kimena lir. Onok ajak tanela nung atangji nung ne dak rangeter, ne chir shibai ne o tulu angana agütsütsü lir. Iba ya angazüker, pei kibong nung, kecha taküm nung, amshitettsüsa, Tanela Temeshi na leniba metenerbang, onok tashi agibo kecha inyaktsü makok nung, Oba ne dang teyari leniba meshir, iba sentep tenzüker tatem matem tashi, Kibuba nai onok ajak madak, ne temeim ne taochi agi awa banger nükang ni ta, Nazareth nunger Yisu dang temoatsü aser takok meshizüka sarasademer, item ajak nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tang iba mapang nung, jala arla ajanga sentep yaria ken ka den sen mapang agütsür. Ni sarasademdang, tsüsat anga angu, külampang yimulung, melenshia aküm. Sengjema meliteti ni anüng lenai moktsütsü. Anogo shia pai ni koleni anitir, ni pa mesüka kümtsü. Amang nung sangwa dakja kuli sür ka ama ni pa mesüklidi. Teti tesema jaklen tia ajak nung pa temeim kuli asütsü. Pai inyakba ajak nung, mapang tesema ajak nung teti pa kuli süa ni ashitsü. Ni pa meim agi kümzükta ashitsü. Pai inyakba agi kü melen agiogo. Sengjema meliteti ni anüng lenai moktsütsü. Anogo shia pai ni koleni anitir, ni pa mesüka kümtsü. Amang nung sangwa dakja kuli sür ka ama ni pa mesüklidi. Teti tesema jaklen tia ajak nung pa temeim kuli asütsü. Pai inyakba ajak nung, mapang tesema ajak nung teti pa kuli süa ni ashitsü. Ni ashitsü. Ni pa mesüka kümtsü. Amang nung sangwa dakja kuli sür ka ama ni pa mesüklidi. Teti tesema jaklen tia ajak nung pa temeim kuli asütsü. Pai inyakba ajak nung, mapang tesema ajak nung teti pa kuli süa ni ashitsü. Ni ashitsü. Tsüngrem sentsüwangshi ken, arogo techir jala ajanga bener nung, tanang pelar, Tsüngremi policer aser tangashir majak talidang moajangma. Asenoki külemi longjemer ano sarasadem mapang ka agitsü. Tongtibangsa shirangertem atema sarasademtsü. Yakob tapu 5 tokong 15 nung, tamang sarasadem agi shirangbaji aneptsü ta shia lir. Anungji, asenok tamang longjemer sarasademdang, kidang shirangba agi sentepi marutetertem, tang iba mapang nung parnok YouTube ajanga reprangter, parnok taneptsü angutsü. Asenok police ba ajanga. Ano asenoka timtem keter, saka ta marutettsüsa masü asaji tekülemi aru. Timtembo keter, na yangi mena lir. Tamang sarasadem ajanga shirangbaji aneptsü. Tsüngrem o tenangba tulu agütsür. Anungji, dengue tashidak agi shirangertem asoshi, cancer tashidak agi shirangertem asoshi, ano stroke süra lirtem asoshi, paralyze nisungtem asoshi, temenen tanela agi pua lirtem asoshi, asenok sarasademba ajanga Tsüngremi mapa tulu inyaktsü, aji asenok tamangji yudi. Külemi nokdaktsü, aser asenoki teka makanga shiranger kidong, kisüng atema sarasademtsü. Külemi nokdaktsü ni. Asenok teka makangdi. Külemi sarasademdi alima atema ni. O Tsüngrem, iba nikongdang mapang tajung asoshi onoki na tenüng asanger. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ne nung sentsüwangshitsü. Alima nung, timtem lir, shisabulu lir, shiranger jenti, wara agi jenti, pei kidang shiranga mejanga lir. Tekülemi arutetba pur aika dang lir. Hospital nung aliba pur aika dang lir. O Kibuba, tamang sarasadem ajanga shirangbaji aneptsü ta asünung, Kibuba, ne dak amangba purtem longjemer tao nung sarasademer. Yisu tenüng nung takokba lir. Shibai shitet Tsüngrem ain, shibai shitet Tsüngrem temeim, Yisu Khrista takokba tenüng nung, tashidak agi alena alibatem ajak sarasademtsü ozüng agütsür. Nazareth nunger Yisu tenüng nung, tashidak wang. Tebu techir Tanela Temeshi tenüng nung, anepang ta ozüng agütsür. Ne dak amangba tila ka danga nai mezüngmeshi masü. Shisabulular, timtembalar, alima mozü agi maneptet, yarer ta aliba purtem, O Kibuba, ne temeim teka alur, parnok dak kongshia, Kibubai taneptsü agüjang ta sarasademer. Timla ajak na dang ta sür joko. Alima doctor-i, kidang imiba wang ta shiba taneptsü mungi, kidang yaret ta aliba purtem lir. Küm sülusü, tejen tashidak bener jajar aika dang, pei kidang lir, tekülem kidang lir. O Kibuba, timla makar nung timla agütsüba Tsüngrem. Sama tsünu ta lir nem, taneben taküm ka agütsüba Tsüngrem. Takümi iba agütsübaji na lir. Kibuba Yisu Khrista senti azü tokshiba ajanga, nai taneptsü agütsür. Aji onoki ajangshi, aji onoki metet. O Kibuba, yarba nisung shiadak nai kongshiang. Yisu tenüng nung, tashidak wang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung, talenba ajak sarasademtsü ozüng agütsür. Yisu tenüng nung, sengchimang. Nazareth nunger Yisu tenüng nung, teti atema anepa dokang. O Kibuba, ne tenüng nung temenen tanelai jina war dokar sünung. Yisu tenüng nung temenen tanelai artsür. Yisu Khrista taoba tenüng nung temenen tanelai wang, tashidak wa dokang. Nenok taküm Tsüngrem tenlaki ta shiko. Tsüngrem tenlaki dang tashidak alitsü makok. Ibai Tsüngrem yangluba, Tsüngrem chirtem aliba, Tsüngrem tanela kong meimchir mulungjang nung alir. O Yisu tenüng nung takokba lir, ne chir shiadang yimli bilem nai sayu. Kibuba Tsüngrem, tamang sarasadem agi shirangba janeptsü ta asünung, aser ana danga asem danga longjemra taneptsü lir ta asünung, Yisu tenüng nung taneptsü meshia, aser tamang agi nai aneptsüba onoki na nungi ngua. Tenüngsang tetushi tulu agüja, Tebu Tsüngrem Techir taoji tenüng sarasademer nai mulung maodang sang. Amen. Amentsü. Tang iba mapang nung, revival asen denshi ken sheet nungi, yangi evangelistic committee koi ka lir, parnok yangi arutsü, aser parnoki ania, longso longsoa ken ka tentsü. Nenok tepelemer ser khuret bener, ajak ka dang arung Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Taochi agi pai na ajar. Hai shiba tsürar. Kü dang arung takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü angayimtsü. Kibubaji ngutettsüsa alidang. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Aser nenoki pa anasa alidang nai ayimdenang ma. Tsüngremi ne dang langzü. Hallelujah. Hai shiba tsürar. Kü dang arung takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü angayimtsü ni. Takümtsü ayimtsü. Ajiang ma dang takinetsü mapang. Ajiang ma dang tekümtettsü anogo. Shibai mulung arungma. Pai nenok ajar. Angati tekümtet angur. Hai shiba tsürar. Kü dang arung takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayimtsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Taochi putu yakta dang sütem adoktsü. Tajaba ola anentsü. Aoksa samatsü. Temulung meranga tali. Hai shiba tsürar. Kü dang arung takümtsü agiang. Nai amangrabang. Telung nungi takümtsü ayimtsü. Tsüngremi kendenertem ajak moajang. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger, Tenyar Mapa 2 tekong 40 ji azünger. Tang o aika agi Peteri kuli asü, aser parnok dang ajungshia ashi, Iba tekülak putu dangi temerenshi arutsü aliba nungi nenok sasa kümzüka liang. Ano Abijemtsü Shin 11 tekong 30 tatembang lenji azünger. Abijemtsü Shin 11 tekong 30 tatembang lenti B section ji azünger. Saka tashi temet akasangi tanela anir arur. English nungbo ano, English Bible, tongtibangsa Open Bible ama, Thompson Chain Bible Reference ama nung, yamai shia lir, He who wins soul is wise. Ano kona zünger, He who wins soul is wise. Shibai tanela aniarur pa shisadaka. Ta ano English Bible nungjibo shia lir. Tanela aniaruba meimchir ka taküm nung. Ibai ajak den tematiba ta Laishiba jagiba ashir. Shiba shisaka pai tanela anir arur. Asenok meimchir maika tamaji mulung tener nemzübabur aika dang. Tekülem ki azünga küma mapang. Aser Tsüngrem den tesendaktep ayutsü asoshi temulung jang nembanga adoker. Tanela nung mejanga oa adoka mapang ka. Sak salema maliba. Saka alima tsütsü dang sak salema maliba takümtem agi sünga lir. Tarutsü asoshi asenok meimchirtemi ki ka yanglur. Iba nung mapang indok mapang, business nung mapang indok mapang, company balala nung mapang indok mapang, anepdang sakar aobaji, aonung dang bilemsüker shilangba mapang, alimaji iba ama train ka nung arudir ya, tang ya. Mapang mali, mapang mali. Taküm, mapang, rongsen tashi ajak alima tsütsü atsünga aoba mapang. Kanga dang sasa bilemer. Saka Laishiba jagi, English Laishiba ba nungjibo, Abijemtsü shin 11 tekong 30 ta temanglanji, shisa akartemi tanela anir aruba nung mapang indoker. Shisa akartemi tanela anir aru. Aser shir shisaka Kibubar anogo aruba mapang nung, parnok anung temdong petinutem ama ayatsü. Amang nung petinu jagi ayar. Alima sangwatsür. Amang nung tako. Kümzükba purtem. Kümzükba purtem. Tanela ani arurtem balaka ano petinutem ama ayatsü ta Laishiba jagi ashir, koda jangratemtsü ka lir. Daniel tapu 12 nung iba indangji shia angutsü. Anungji, iba putu nung, aser taoba putu nung, Laishiba tendak kechi atalok tasen lai nung, iba putu tentera mesüka ka lir. Peter aser tenyartemi Yihuda, Jerusalem nung alir dang sayusüng ya shi, shiba nenoki kangki nung tepset, Tsüngremi pa Kibuba kümdaktsü. Tsüngremi pa Kibuba kümdaktsü. Aser iba indangji Israel ajungi metetang ta sangwatsü. Israel nungeri, Yihuda nungeri, Jerusalem alir dang tepset masü. Asen taküm mapa kia, anogoshia Khristaji kangki nung memeter ma. Saka Peter sayutsüngibaji, Kibuba kodi paji, nenoki shiba tepset, paji Kibuba Khrista. Peteri parnok dang ashi, nenok temulung meyipang. Shinoki sa Khrista kangki nung meta. Nenok temulung meyipang, Yihuda nungertem ta shi. Nenok temulung sentsü melenshiang, meyipang ta tetezü, nenok jakla liru yanglushiang. Tanü asenoka, tanela nung atsüngzüka aliba mapang, amaoa aliba mapang, iba o kasa yagi asenok den jembir masü no. Tao nung azüngba nungji, iba tekülak putu dangi temershi arutsüba aliba nungi, nenok sasa kümzükang ta ashir. Iba putu, külak kibong agi sünga aliba putu. Ano English laishiba nungji sa, tekirak ta shia lir, külak kibong ta asübaji, tekirak. Anungji, tekirak yimya tener jajaba purtem dangi temershi arutsüogo. Tsüngremer lenmang temulungbaji lir sür nung, aji toktsür, tekirak lenmang nung jajaba pur. Temershi maru malitsü, anungji, nenok temulung meyipang de ta, Peteri iba putu nung, tanela nüktsüma, temeim agi sünger, sangoktsüba putu ka liasü jang. Kechiaser Tsüngrem memetetba pur aika dang liasü. Memeshiba pur aika dang liasü. Iba putu, parnok culture, sobaliba shirangba mapang ka liasü. Yihuda nunger ozüng 613 jagi alembanga yur. Par tradition, par liba liru, iba jagi alembanga yur, temeshiba madotet. Tamajung sür nung, tajung ama, iba sülenji anidakba putu, iba putuji liasü. Tanü asena, asen sobaliba shiranger masü no, sobaliba shiranger masü no. Asen lima yimtsüng, asen aliba sobaliba shiranger. Ochibo masü, shitakbo masü, timbo masü. Saka joko aji culture ama küma adok, shitak ama küma adok. Iba sirap nungji oa adoker. Shitakba laishiba nungi bushidangra, aji tai. Saka, kecha masür, alima yamai dang asürji. Ta aser liaru dang joko, culture ka ama kümer, Yihuda nungertema ozüng jagi dang alener, temeshibaji madobo liasü ja. Par culture tamajung ja alena adok. Tajung alir, pa tamajung aitur, Khrista majuruba, temeshiba madoba putu liasü. Anungji, Peteri sayutsüngi ashibaji, iba tekirak putu nungi, nenok jentedang ja. Iba tekülak putu nungi nenok jentedang. Aji oda mesüra bangla, temerenshiji lir ta, pai sayutsüngi, aser iba mapang nung, pa o angartem, shirnoki amang, mirijang asemshi. Shirnok temulung meyip, parnok baptism agütsü. Shirnoki ni tanü ni tekülak lenmang nung malitsü, tekirak lenmang nung malitsü ta mulungtet, parnokji Peter, tanela nung parnok baptism agütsü. Hallelujah. O, asenoka temulung meyiptsüla ne, analema malitsüla ne, lia meimchir tradition, meimchir taküm sobaliba nung kokdaktsür. Tanela lenmang ajak nembanga adoker, jangraba sama adoker, mejangzüka, semangzüka, alima agi odaktsüba, alima nung oa adoker mapang. Tanela nung mejangba mapang ani Yisu yakta arur. Tsüngrem mongkong ajak agi pa yakta arur ta sayur masü no. Alima nung tatalokba jenti, agi dang matalokbatem atalok kong arur. Kini kin anema rarar. Ayawara tashidak Menoknok, tesem tesem nung, aser item ajak jagi Khrista tanaben arur ta asenoki temulung sentsü item ajakji tamangi nükla arur. Anungji asenok kanga kümdanga dang lidi. Aser kena mati, shinok tikirak putu nungi jembo, shinok temulung meyip, parnok külemi tamang ka aser telongjem nung Khrista nung parnok kuli süa ali. Aser parnok Tanela Temeshi agi asüng ta. Parnok Tanela Temeshi agi asüng. Peter anir, tenyar nem metemer madak Tanela agi sünga liasü. Tanela. Paul ya Ephesia nunger den jembidanga, be filled with the Spirit ta shia lir. Tanela agi sünga liang. Tanela agi sünga aliba nisung, nisungtem amangba purtemji, pai mulungba nung malir. Tsüngremi mulungba nung alir parnoki Tsüngrem dang tashi angar. Tanela agi sünga aliba purtem, parnok dak Galatia tapu 5 toko 22, Tanela süngjang to medangyang malir. Tenyartemi kena mati, tela kidang, pei kidang, parnok kuli süteba ali. Aser tanü ibai kanga dang tongtibang lir. Apok nung pei kidang, tela kidang kuli sübaji kanga dang tongtibang. Kuli sütsü jangraba. Kodang revival movement tulu Naga lima nung liasü, kuli süba agi alima asüng, arogo asüng. Süngjima melitet, süngjima meliteter, ni kanga süngmanger. Iba tanela to kechi ao? Agi mapang memesük kü dak Yisu aita lir. Tanü ne dak iba tanela aliba agi, na temeshi tela kidang arua lir. Na süngjima melitetba tanela ka aliba agi Kibuba agi tongteta lir. Aser ano maneni, tenyartem, kibok nung Yisu Khrista ta parnoki Yisu indang sayusüngi. Amen. Asenoki maneni, kibokbaji kanga dang tongtibang lir. Kibok, kidang, tanela aika, kinük nung, senti hon lunga or sama ama, kidang, kinük nungji sama lir masü no, temimba lir no tem. Oda, asenok dang kinük nung aliba, kidang alibatemji bushitsübaji, tebutem nung nungloksa lir, tsüburtem nung nungloksa lir. Ephesia 6 nung aliba yogo ta. Na, nenok chirtem, Kibuba nung, Kibuba oi sayuba ama parnok azüoka sayuang ta aliba yogo ta. Nai, Ephesia 6:4 nung ya, tebutem, nenok chirtem, Kibubai sayuba aser azükba nung anitetang. Tebutem kisüngdang ashir masü waji. Saka tetsütem asang, tebutem asang, asenok ajak dang ashir. Asen alima shisataka kisüng ashiba agi parnok mekümzükteter. Tashi temetet kisüng agütsüba agi parnok mekümzüktet, tü lenmang yoa dor. Anepdang aonunga tashi temetet bushitsü indang kisüng ashi nungji, alima raksar masü no. Asenoki shitakba shilasang, Tsüngrem o nung alibaji, nenok chirtem, Kibubai sayuba ji azükba nungji anitetang ta süngdo. Saka manitetji to, alima shiranger masü no. Asen sobaliba culture ji shiranger masü no. Meimchir liaruba culture ba ya. Tsüngrem oji Tebutemi sayuang. Tetsütemi sayuang, tsüraburtemi sayuang. Iba nungji azükdakjang, iba jagi alenang. Asenoki junga malentetba agi. Ibaji junga mesayutetba agi. Tanü asenok iba tia nung lir. Asenoki tenyartemi koda kibong nung sayu, Tanela Temeshi agizüka. Tela kidang kuli asü. Maneni kuli süba nung asenok analema meleni. Item anogo nungji, parnok kuli süba nung, tenyartem mazüngi aliba mapa nung, aoksadang persecution, rishikangshia adok adok. Parnok ajak Yihuda nung, Samaria lima nung, prokshia adok. Aser prokshia lirtemi Khrista osang tajungji sayutsü. Yangi lesson ka lir. Parnok rishikangshi agi jinao Samaria lima leni pei ki toktsü, na, ki toktsü kaji chiyongtsü koda, süshi koda, pei metsü aliba shirurtem to koda, na. Saka item ajak to parnokibo ama adoker. Samaria nungba chinok, ano Khrista indang kuli asür. Hallelujah. Temeim anutem na, makokmin tilaka shia nung, shisa pulutsü tilaka aru nung, Khrista nungi asüngzüka liasü. Tsüngrem den tesendaktep pilar liasü. Makokmin teraka ajir nung, alima tsütsü nungi, na Khrista den mapang madoker sü. Tanur dang Tsüngrem o ashitsü, mapang tajung madoker sü. Khrista arogo nung kuli süsü, na mapang tajung madoker sü. Tangarbo, rishikangshi madaka, pei tekümtet atema, tanela ni aruba mapa nung, mapang jindoka ja. Mapang tajung yamai tangbo malitsü, taochi putu yakta dang sitema toktsü. Na temasang, kidang kinük nung sama aliba temasang, alima nung aliba purtemji sang, taochi putu sitema toktsü. Kuli süba agi asenoki melak lita. Philip, tenyartem, Samaria lima nungba jenoka ali. Aser idakji jenoka aliba mapa nung, pai sayutsüngi, iba rishikangshi ma nungji. Aser Samaria nungertemi pai sayutsüngi ibaji anga. Iba mapa nung, Samaria lima nung, tsüngzükeri jaja adok. Temenen tanelatem, ola adoka oa adok. Ola adoka oa adok. Ya tesüngmangtsü tatalokba liasü. Paralyzed nisungtem, jaja tetenzük mesü. Kechiba? Parnoki Philippi sayuba o nungji amanga asüngdo. Oji agizüka asüngdo. Anungji parnok mokokmin ajakji bener oa adok, saya tia ja atalok. Philip daka iba tanela Tsüngrem nungi agizüka liasü. Ano parnoki amang, Tsüngrem oji anga. Anungji Tsüngremi mapa tulu yok. Yisu dak taneptsü lir, pai kü menen shitoktsütet, pai tsüngtsüker jajadaktsü, nükpoker ngudaktsü. Yisu tenüng nung, Samaria lima nung, nükpokertemi angu, tsüngtsükertemi jaja, stroke machine junga adok. Temenen tanela, kayong indang ayimtena oa adok, ola adoka adok, ronü tulu nung adok, oa adok, ya tesüngmangtsü. Tanü na amangra, aseni amangba Tsüngremji, taküm Tsüngrem lir. Amangang ma, amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali tamang agi. Kechiba tsübur, kechiba atentener. Tsüngremi alima nung mapa inyaker masü no. Tanü pa, Tanela Temeshi asenok alima ajak nung pa asen den tena lir. Aseni mebentepa ko, khuret ajakji pai bentsür. Tangar shinga ya ne timtem memetettsü akok, Yisuibo meteta lir. Yisui meteta lir, nai amangang. Aser Tsüngremi taoba putu nung ama ne dak inyaktsü ja. Saka ano, tenyartemi kuli süba ama, asenokia kuli sütsübaji, kanga tongtibang, kuli süba. Yakob 5:20 nung, shibai temenenpur ka, pa mashi lenmang nungi ani arur, pai taküm ka tasü nungi kümzüker ta aja. Hallelujah. Anungji, parnokji o, Abednego rang angutsü. Mezüng Thessalonika 2:19 nung iba indang shia angur. Hallelujah. Shisadakartemi tanela ani arur. Parnok Abednego rang angutsü aja. Temeiba danatem, tenangzükba Khrista tenangzükba aika dang tokja lir. Asenoki merangdi. Johan tapu 21 tukong 15 nung züngra. Parnok chiyonger külen Yisui Simon Peter dang ashi, Yona chir Simon, item dang tali nai ni meimer sü. Item dang ta ashi. Kanga dang daily income source tajung aliba anguba mapa inyaker. Pa fishing net, boat, item ajak akaba taküm, earning kanga dang junga aliba taküm. Yisui alima oset dang tali nai ni meimer sü ta asüngdangba ya asenoki angur. Asenoka ali taküm chiyongtsü bushiba nung Tsüngrem den mapang madoker. Jala nungla jabaso tema, tashi tebete bushidang mapang madoker. Alima sobaliba tsüta yarteba jajadang mapang madoker. Tanga sadi sü naradok. Kanga dang azünga ka madoker. Alima sobaliba bo tesüngmang saor. Noa tensa yamai dang aoa. Yamaji kiba ki malia tzü mesüngarua. Temeiba dang nung koma Yisui Peter dang item dang tali nai ni meimer süng. Ao Kibuba ni na meimer. Yisui asüngdangji ta asüngdang. Kechiba asemben tashi Peter asüngzüka kar. Anungji nenshir, tanga Peter ya asüngzüka aotsü litsü nung, backslide asütsü akok nung, ta bilem Yisu shia roklen to. Item dang tali nai ni meimer süng. Yisui pa dang ashi, kü san janutem mesüng. Janu, tila. Nursery tanurtem ama. Tanela nung, küm nungbo taina sütsü akok ako. Saka tanela nung yazü majungba pur aika dang asem meketa lir to. Kümbo tain, küm 30, 40, 50, 60, 70, 80. Saka yazü majungba tanelatem lir. Yisui kü san janu, janu, janu ta asülang jaji. Yazü majungbatem. Ano yazü majungbatem jibo aseni spoon rice yanglur nemtsütsüla dang aji. Aseni yaritsüla dang. Tila süngdo aji. Pai temeranga mejiteter. Anungji, Tsüngrem o taküm liba liro, tanela nung jaja tsü tema, asenir nem agütsür. Tanur nungbo, anepdanga nai ernemer agütsür. Tain maküm tashi tao nunga nai ernemer agütsütsü. Kimai o ya nunga, yamaji sangma to tebu, tanur dang share yoker. Mobile phone nung jembidanger, tebu, tena kong lir, yaktarong mado ta shir. Iba la mazükji, tanela nung, mesütsüba, leni maobatemji lir ya. Tejanu, pei sasai kecha mesütettsü. Yazü majung. Tang, kimaji, tarok nung tsüktsüba. Animal Planet nung asenoki anguba mado na. Tang arua ajitsüba, kiji. Saka tetsü toi kümdaka yur süde. Asenoki kanga jungar bangar to, Animal Planet nung to. Chang tetsü toki, kanga rarar to, mulungsang den to, ki den to. Yamaji, tejanutemji. Tanela nung mesütsüng, Tsüngremi asenok dang ashir ja. Aji asen kuri ta ja, temiba tejanutem. Tanabuba nung, Yisui Peter dang to, kü santem nükang. Nükang, tetezü kechi, yabo ano, o ya tera balaka lir. Chanu den jembiba dang nungi tera balaka lir. Saka ya protection, protection atema jembi. Tekümzükba agütsütsüba. Temanga samatsü nungi, tanela samatsü nungi, item ajak protection agütsütsüba, arm samer anüktsüba, protection. Bodyguard, koda jajar na minister den yamaji. Aser rem lanu tajung aka dagi anitsüba, parnokji. Arogo nung, kibong nung yamaji anishitsüba indang ashir. Lokti nung, tasembuba nung, kü santem mesang ta ashi. Mesang ta asübaji aji. Joko yabo ano, tem. Aji, asen arogo purtem dang masü, alima ajak nung kümzükba purtemi, tanela niaurtem, shisa takartem lir. Nenoki mission mapa, ayimsünga ajak dang, tenem tarok lenden ajak dang Khrista osang tajung shiang ta. Yisui nunglotsüba iba ya ja. Kümzükba purtemi meinyaka shir inyaktsü ka. Alima purtemi inyaktsü asüng masü. Hindus temi inyaktsü asüng masü. Iba ya südi inyaktsü. Outreach mission. Tsüngremi asüdong nung nungloktsü ya. Aser shinoki ibaji inyaker, tanela niaurtemji, parnok patinokerangji angutsü. O tanela nung shisa ka asenok alitsü merangdi. Shisa makara bangla, teka tazüng asütsü asenok. Ni teka tazüng aotsü no, koda ni pa ajirutsü. Sasaba mapang ka litsü. Yisui kechi ashi, Johan tapu 17 tokong 10 tatembanglen, Yisui Tebu Tsüngrem dang ashi, ne meyong kechi ajia kü meyong, aser ni parnok dak sentsüwangshir ta ashi. Ne meyong kechi, tetezü, santem aoaji, alima nung aliba nüburtem. Ni parnok dang tekümtet otsü ashir, ni parnok aneptsür, ni parnok seneptsür, ni parnok tsükchir ni kümzüker. Parnok madakji ni sentsüwangshir. Soul winning mapa ya parnok, ni pela lir, ni sentsüwangshir tanela nung, ne madang ni sentsüwangshir ta shiajang. Temeim adianutem, iba alima nung alichuba yimli süitema aotsü. Business tajung ajak süitema aotsü. Putu ka sülen putu ka arur. Alima yimlitem ajak süitema aotsü. Mapang ka süiogo. Tang na asoi Tsüngremer mapang ka arua lir. Temulung tang Tsüngremi chance ka nenem agüja lir. Ano koshia ana adokba angubaji, Tsüngremi ner kibong nung chance ka agütsüba, ne taküm nung chance ka agütsüba, nai tanela wadang nung tera ka dang inyaktsü. Kibubai par kidangi na majadang Tsüngremi chance ka agütsüba. Ana adokba angubaji Tsüngremi nenem yimli ka agütsüba ta nai metetang. Aji kanga tongtibang lir, temeim adianutem. Khristai koda Tebu Tsüngrem dang ashi, ne meyong kechi lir aji kü meyonga. Aser iba madak ni sentsüwangshir. Asenoka soul winning inyakba nungji na, tanela niaruba mapa nungji sentsüwangshi lir. Idakji Tsüngrem nungi taochi lir. Idakji temoatsü lir. Tsüngremi na amshitsü. Ken container-i tao nung ar lai tesem ngazü junga kuli süogo. Nai kongi ni yok ni tir ni aotsü. Nai idakji ni amshitsü. Ni ne kuli asütsü. Ken aser onükji tao nungji putuba dang ado. Ni la dang iba ken bushiang ta mashi. Saka tanelai la mulungjang nung jembir kenji bener ado. Lai kuli süba tulu agütsü odo. Na, maneni sarasadema nokong kiter ka sa tanela niarutsü. Alima rang benatema nai Tsüngrem dang mepitsü. Chuba yimli anokshitsü. Ner kibong melenshitsü. Arogo melenshitsü. Nai Tsüngrem o amer kuli asütsü. Tsüngremi mapa tulu inyaktsü. Ner kidang nai kuli asütsü. Temeshi tela kidang nai kuli asütsü. Na olen nai kuli asütsü. Nai alima melenshitsütsü. Tsüngremi na amshitsü. Tao nung container-i tenogo. Kasaji ano taküm Tsüngrem o Peter. Parnok ardoka adok, rishikangshi ajanga Samaria nung wajinoka do. Philip Samaria nung wajinoka do. Kuli asü ja, maneni kuli asü parnoki. Rishikangshi aika liaka kuli asü. Jentibur Khrista dangi aniaro. Na timtem tera lir ta na bilemer na. Aji timtem masü Tsüngrem nung dang. Aji tila ka danga. Iba nemji ne taküm alener judaktsü. Iba nungji na tokokdaktsü. Kulisang, maneni kulisang. Amang nung alirtem Khrista dangi anir semrang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak Kibubai moajang. Amen. Asenoki tekülem tembangdi, tekülem tembanga tanela kümzükerji shisataker, ken number 328 atentsü. Külemi noktaker tendi. Kibur chuba tenzükba temoatsü, shiri senti tanela alitener, kodang shia teküm tenüngsang tuter, itemji shisaka. Hallelujah, hallelujah. Tebu dangi tanela alitenba purtemji, tesüngmangtsü purang sempela otsü, itemji shisataka. Praise the Lord. Hallelujah. Kibong nung temeim sanga yadokta, Kibuba Yisu mesüka, adi anu kakudak mena lia. Shidakani. Itemji shisataka. Tebu dangi tanela alitenba purtemji, tesüngmangtsü purang sempela otsü, itemji shisataka. Pezün, tokong pezün. Ajak lenusang tajungji sangto. Shidakani. Meimaba agi ayimsüng tajang, mapang tajung alangzüka tenzükrang, itemji shisataka. Tebu dangi tanela alitenba purtemji, tesüngmangtsü purang sempela. Hallelujah. Praise the Lord. Itemji shisataka. Ajak amentsü. Tsüngrem oi ne den koda jembi. Aji ner kibong asoshi taneptsü, ne taküm asoshi taneptsü, asen kin asoshi taneptsü, alima tatembang tashi asoshi na moaka. Khrista osang tajung, ne sarasadem tashi ajanga alima dangi taneptsü benarutsü. Ne kuli süba ajanga Tsüngremi alima nung mapa tulu inyaktsü. Külemi Tsüngrem o shisadanga, külemi alima taküm taneptsü atema sarasadem. Külemi sarasadem ni. O Tsüngrem, na koda tulu lir, na koda tesüngmangtsü lir. Alima nung Tsüngremi mapa ka inyaker. Tsüngremer mapang ka lir. Tsüngremer anogo ka aita lir. Onoki, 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 onoki tanü ne ola tali angateter. Onok yimsüng kosünga meliteter. Onok sengjima meliteter. Sengjima meliteter. Tesüngmangtsü ni. Onok sengjimar ni. Kibuba anogo ka onok jakdang lir, onok nükli arur. O Kibuba. O samaba tanelatem dangi onok yokang. Samaba tanelem kümzüktsü. Onok sengjima tilidaktsü. Tetsüraba tanela kuli sütsü asoshi, Kibuba onok maneni onok arakla dokjang. Kibubar wadang asoshi, onok sengjima tilidaktsü. O Kibuba, mangni sangwali, tanela milen tsükloker onoki, samaba tanela bushitsü. Amang pabur shia, arakdakjang, jembidakjang, kuli südakjang. Ne temeshi tanelai maneni, na Khrista arogo nung, aser ne lima nung, ne Tanü Temeshi maküplokjang ta onoki ne dang sarasademer. Tenyar nema nung onok ama, nai ne nüburtem dak tanela taneptsü, alima taneptsü rangben nai agüjang. Temenen nungi nai kümdaktsü. Kibuba iba nung nem, ne ola temeim ola angashidaktsütsü. Tanü nunga Kibuba, onoki ne ola angashiogo. Pututem nung, Tanela Temeshi jungkua adokba, Tsüngremi mapa inyakba onoki angashiogo. Oba, maneni nai, ozü arogo nung, ne lima nung maneni nai mapa inyaktsü. Yisu Khrista tenüng nung ano onok senshia ozü asoshia, ne o den onok aotsü. Ne tekülongba onok asoshi iba ya asütsü. Onok asoshi ajok iba ya asütsü. Yisu tenüng nung tiang lurtsü ma sarasademi tamajunga nai mulung mamadang sang. Amen. Kü den liang ama Kibubai dang amanga kümdang na kü den liang. Teyarir aser senzük malidang, O Kibur na kü den teti liang.